Buma bufa kaklaimani bagui bwsarok tongna jaga maliya loko bai bahaino lachimung rijaka. Lamsogo jotona ani waiti sanalo hinkai tinin ustori wngkha ani khoroksa monani kok. Hinkai norok pulani simi lal jora kahamke khwnari kahamke bujinai. Pulya o monani bini babu blaike chuak nungo. Hinke abuti khemang daily chuak nungai nogo phakyangke kotok phayo. Bini tomungno chajakya wngui nokni bini ama bo saka tei bini bwsarok bahaino bono kahamkeno sawi bujukna bagui sainaikha tebo phano bo keboni kongno khwnaya. Salsa bini ama tei bini babu borok khorokni walaikha. Nung daily mangse chuak nungai kefek samung hinke salsa bono khaya. Tamno chanani tamno nungnani abuti hine kok banglai borok nok kaisa yak bahaino tisalaikha bin ma bai bin babu. Borokni walai mano nugui kamini joto borokno nogo phaiye o chalano hinphaikha nungkhai tangui asuk chuak nungai samung khaya abuti hine kaham hamya bujuka bihik tei bwsaino. Haibano bwsai bihikni kongno khwnaya tei bwsani kongno bahaino wansukyawi nogo tongliya hinui thangpaikha paraka chamo. Abuti kahai jorao a monani bahaino hostel o thana nang tongkha. Hinke bo thana hinke kisapano musung jagliya tamoni hinba nogo bini ama tei bini babu se walai kaglaijakni bagui bini bwkhao bahaino porinani bagui kisapano muchungliya. Haibano bini ama boni yago rang soloknawi o monani hostel o rihoka. Phiaba o monani mokolo salbrum no mokol mukti kopulung tangui hinke boni hinkai hostel o riphakya hinke bo ma babu logi phaiye tonui kalango tei daily Sunday wngkha hinke bo ma babu logi phaiye bwsano kaham hamya phaiye swngpaio maisurok riphaio. Bono hinke khoroksa bono naiphainai kwrwi tangui hinba bini khai ma babu se walai kaklaijak. Aboni bagui kebo phaiya boni yakti simi rang rok jemanti khlaiye ri rohoro. Haifano o monani bwkhao bini ma hayaki bin babu no phaitok ma tongui daily Sunday wngkhaino gate o thangui naharui tonguio ani ma hayake babu bufuro phaino hinui bwkha dosai nasing tongo. Tei chwng saimankha o monaino maso ekbarokse phaiye naiphaio. Aboni ulo hostel ni suti wngui nogo thangkha hinkhe bo boinikai buma tei bufa bai thansa khlaiye nogo malayo. Bini hinkai bini babu bai malanya hinkhe paraka chamo ma thanai bini ma bai malanya hinkhe alka jaga ma thanai. Abuti khemang bo yangwaisa khlaiye tabuk 3 bochor cholwi tongo. Asuk jora wngkha bini ma tei bini babu bwsani kongno kisapano wansukya jotono jandani lama simi himlai tongo. Phiaba kobikok hinkai aboni ukologo cherai rok bwsuk kosto manui tong abo hinkai buma bufa se bujiliya. Aboni bagui o video ni bisingte ang sana muchungo joto nokni ba babu no kisa bwsani kongno bahaino wansukui naikha hinkhe chanai. Tangui hinkai kwbangma borokno tabuk bahaino tongo nokni okara borokno kaham eba khe hamya jorao kono kongno phano bwkha khulugui sarakya. Tangui hinkai nokni okara borok se thik kwrwi aboni bagui cherai rok tei bahai bwkha khulugui saraknai. Abo joto nokni borokni kongno samaniya baksa nokni kongno samase aboni kebo bwkhao tanadi jodi video khaima jago kisa mistake rok chaya wngui tongkha hinkhe nakardi.